To są części, które chcę wypiaskować i pomalować. Pożyczyłem auto, żeby przewieźć drążki. Takim cudem. Będziemy jechać. Jedziemy naszym pięknym Saabem do Flandru wyjąć łożyska, a potem na malowanie flaszkowe piaskowego. Przyjechaliśmy do świata defów. Saabem przyjechaliśmy. Pierwszym sobie tulejki wyprasować, a potem całą gumę. Aha, takiego urządzenia nam brakuje. Bardzo dzięki. Co tam wszystko robi? Tak. Urwałem się. No dobrze, zostawiliśmy rzeczy do piaskowania, malowania bez podkładu. Będzie taniej. To się też tak nie zniszczy. Dzisiaj jest środa po południu, w sobotę mamy odebrać. Udało nam się wstrzelić, żeby nam to zrobili na czas. I zaczynamy składanie. Jedziemy oddać furę. Zostanie nienaruszonym, cudowne auto. Raczej odbiór będzie już w poniedziałek. No kurde, no dobra. To nie, to jest tak grube, że on musi być trochę dłużej w piecu, a później stygnie, więc to się czas wydłuży tak naprawdę jak jest godziny na 2 godziny, nie? Tu się wiesza, jedzie się tu się maluje, potem się wjeżdża do tego pieca. I co to jest 190 stopni w środku tam? Pięciometrowy wózek musi wyjechać z 5-metrowego pieca, czyli już jest 10 metrów, No. i przejechać tam 5 metrów, więc 15. Tak A dlaczego tam jeszcze ma być dalej? 5 metrów? To są wózki. To są wózki odstawcze, one tutaj są. To służy tylko i wyłącznie do transmisji, a tam wjeżdżamy do malowania, więc musi być to odstawcze. No tak. Nie, to wygodne jak nówki sztuki. Super. No to przyjechaliśmy odebrać naszą gruć tutaj. To musimy ponaprawiać z tej strony. No a tą pewnie po prostu wyrzucimy całą. Tu mamy nową. Idziemy zobaczyć gruć. Masz zabezpieczony już od razu i muszę się skumać, że mamy zgardywał. Też jest wszędzie, więc to widzisz, się
rysuje lakier tylko wosk. Aha. To jest bezbarwny. Każdą taką, wiesz, tutaj, no bo to zawsze rdzewieje, nie? Więc każdą taką szczelinkę, zresztą jak sobie dotkniesz, to czujesz, że się lepi. No lepiej się. Każdą lepiej. szczelinkę, każdą taką jakby miejsce, w które może wpaść Aha. wosk, rdza, masz przeleciane woskiem, nie? Wgłębienia zostałem, bo to nie ma sensu tak Tak, będzie tak, tak, bo szpachlować. to będzie pasować do siebie. Wiesz co, to nawet nie chodzi o to. Po prostu gdy się nie szpachluje, bo 2 razy ruszy się szyba i zacznie ci odrywać to, tak? Chodź, Michał, ją weźmiemy. Masz to samo, nie? To też jest po prostu wosk, widzisz, nie? Bezbarwny, no bo tu wszędzie to i tak jest raz, że zakryte 2, potem będzie ci tu zaraz wilgoć wejdzie, nawet jakby leżała, tak? Było piaskowane. Nie wszędzie dojdzie podkład i inne rzeczy. Więc ja to wtedy na szybko, zaraz po malowaniu woskuję. No żeby nie śmierdziało. A widzisz, ja myślałem, że to się da jakby naprawić. Nie, że tam masy są. Ale tutaj nie była wymieniana, nie wymienialiście tej blachy, bo rozumiem, że to jest Z tamtej jakiś strony. z tej strony zewnętrzną. A tu trochę jest masy. No i do wymiany, nie do wymiany. I tak się, powiem ci, sporo czasu zeszło z tym. No tutaj pierdół jest tu. Masz, wiesz, takie rzeczy typu... Okej, ale tutaj to jest, rozumiem, zostawione. wypiaskowane Tak, i to jest zostawione. i zabezpieczone, czyli tutaj może mi rdzewić. Nie. Nie. Okej. To jest po prostu trochę cieńsza blacha, która gdzieś była wygryziona. No i teraz jakbyśmy mieli ci każde takie miejsce wyciągnąć, to zeszłoby nam się... lepiej, nie? No powiem ci, Marek, zeszłoby nam się... Teraz się zeszło ponad 22 godziny samego spawania. Dobrze, to są nasze słupki. Żelę taką. Tu mamy pęknięcie. Tutaj. Tam. Te blachę musimy zdjąć, ponieważ jest tutaj rdza. Tutaj. Żeby to zrobić porządnie. Słupek. W tym miejscu na przykład nie wygląda najlepiej. Poza tym, że oczywiście po malowaniu wszystko wygląda pięknie i już bym chciał to montować. No tu mamy ramkę szyby. Piękna. Dobrze, przyjechaliśmy z naszymi częściami. Całej wanny nie malowaliśmy. Na górze, żeby było taniej. Słupki. Jakiś paproszek zawoskowany od dołu. Wygląda to pięknie.